Hnoi meih zoux gong nzuonx haaix diuh? Ninh mingh meih mv zorng leiz wuov zoux haaix nyungc? Haiz mv nangc kuh yiem. Mv nangc kuh yiem. Nqorngv mun duqv dorn. Meih mv zeiz jangx haaix dauh? Yie mv maaih nyungc jangx. Meih naaic mv deix ziex hnoi ndau buatc ganh nyungc gau, meih buatc hnangv jangx jangx haaix dauh nor? Meih za'gengh haih hnamv taux nyungc jauv nyei. Haaix nor hnamv nor, meih haaix zanc mingh zoux gong nzuonx daaih buatc kungx hnangv nor, mv caux yie gorngv aqv. Yie mv nangc kuh yiem naaic, maaih yie mbuox meih aqv. Meih hiuv nyei, ndau wuov yie mv oix meih jangx haaix dauh, 'cause yie haiz hnamv haic meih. Hnangv nor, meih hnamv yie nyei nor? Hnamv meih nor. Yie maiv hiuv duqv gorngv meih hnamv yie. Nor hiuv longc jienv doic ndau naaiv lauh nor hiuv duqv yie hnamv meih. Hnoi-hnoi muonz zuov taux meih nzuonx biauv, meih hmuangx deix mv nzuonx, yie jangx jienv meih naaic gaax, ndau wuov meih oix zuqc nzuonx nziouv fai nzuonx hmuangx lorz lai-hnaangx bun meih nyanc, meih cingx hiuv. Laengz zingh. Yie laengz zingh hiuv duqv gorngv meih hnamv yie nzunc, yie gaux naaic yie mv hiuv duqv gorngv meih hnamv yie. Yie longx hnyouv camv. Yie ganh mv nangc kuh yiem liuz, yie hmien hmuangx deix baav hnangv, meih mv dungx hnamv yie haaix jiex. Taux hitv mv bueix. Mangc TV. Yie gorngv njormh naaiv, meih njormh nyanc aqv. Da'gengh njormh maah. Njormh. Jiez sin aqv. Yie maah. Meih njormh nzunc nyuonh. Okay. Haaix nyungc yaac hnaangx loh. There's no problem. Did you ever get the car back? No, we did not. Okay, stop right there. Miss Alameda. Hello? Hello? The car wasn't running at the time. We invested over $700. Okay, nor, dangh yie taux naaic lorqc, dangh yie mingh. Okay, bye. What do we do? Let me take a look. Thank you. Hlen nyei maah. Yie jorm dongh diuv. Hlen jienv yie maah. Yie jorm maah. Yie oix maaih hlen, yie mv haih jorm maah hnangv naaic. Jorm aqv. Meih naaic mbenc ga'naaiv meih mingh haaix? Yie mingh nyei. Meih mingh haaix? Mv baac daaih jienv yie, mv baac daaih mangc yie. Nor, maaih hnyouv gorngv meih mv zoux hnangv naaic zoux maah. Meih zoux hnyouv hnangv naaic, maaih hnyouv gorngv maah. Yie mv maaih hnyouv caux meih gorngv. Nor, meih mv dungx hnangv naaic. Yie mv maaih hnyouv caux meih gorngv. Meih mv dungx hnangv nor mbenc ga'naaiv biaux naaic mv nzueic aqv, yie mv oix aqv. Maaih haaix nyungc mbuo maaih gorngv. Mv zuqc gorngv, maaih meih nyei seix, yie maaih nyei seix, yie ganh mingh, meih ganh mingh, meih ganh lorz. Yie caux meih daaih juangc seix niaa. Yie gorngv mbuox meih, ok, yie mbuox meih, ok. Meih yiem meih nyei, meih yiem meih nyei, yie yiem nyei, yie maaih nyei seix mingh, meih ganh maaih meih nyei, meih ganh zoux meih nyei. Yie mv mbuox meih, yie mingh haaix lorqc. Yie gorngv meih yaac mv muangx, meih yaac dongh naaic mingh. Mueiz dorngx gorngv gaam tim jienv naamh daanh, yaac maiv ndorngx meih nyei waac. Meih ganh caux jangx nyei zaangc, meih nyei waac gaam gauh jiex ndaangc. Meih gorngv hnamv yie, meih nduov bun yie caux juangc. Puix lorz liuz yaac leih guangc, maiv bun juangc mingh dorngx yietc seix. Baac daatc gorngv yinh caux jienv ndaangc binh, yaac maiv beiv maiv fiem jeiv. Meih ganh maiv hiuv yaac beiv, meih nyei hnyouv in dauh haaix bouc. Meih naaic hnyouv camv, goiv guaav bun zaatv ziex louc. Diuv bueix maiv haih buangh hnyouv, taux haaix bouc cingx mienh fiem ei. Gaam gaam nzueic gaam hnyouv in jiex zinh, ih seix yietc zungv meih tin, weic hnyouv in jiex doh naanc gauh. Zueiz meih mingh lorz, mingh seix taux meih jomc jauv. Haaix dauh duqv meih benx auv, corc meih lauh wuom mueic zuqc liouc. Baac daatc gorngv yinh caux jienv ndaangc binh, maaih mienh zouv dorngx laaix. Meih ganh yaac hiuv nyei fai, meih nyei hnyouv hnamv lauh haic laengz. Meih hnyouv beiv nangv, yangh meuv yongh in ndie laengz. Puix meih maiv noic sen maengc, yie tov laengz sin gox hnyouv im. gaam nzueic gaam hnyouv im jiex zinh, mv se yie zuqc meih tin, weic hnyouv im yie doqc naanc gauh, zueiz meih mingh lorz, mingh seix taux meih jomc jauv. Haaix dauh duqv meih benx auv, corc meih lauh wuom-mueic zuqc liouc. Baac daaih gorngv in caux jienv ndaangc fin, maaih mienh zouv dorngx laaix. Meih ganh yaac hiuv nyei fai, meih nyei hnyouv hnamv lauh haic laengz. Meih hnyouv beiv naaiv,